Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Faqala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uh, wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih. Dzalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, usikum bi ashabi, tsumma alladzina yalunahum, tsumma alladzina yalunahum. Alaikum bil jama'ah wa iyyakum wal firqah, fa inna syaitan ma'al wahid wa huwa minal isnaini ab'ad. Man arada bahbuhatal jannah falyulzimil jama'ah. Alaikum bil jama'ah wa man syadzza syadzza finnar. Sadaqallah wa sadaqa rasulih. Ya hadirin hadirat kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Mare biase sindeq mantep pade bareng-bareng dengeran ite hukum-hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Te pade bareng-bareng nyampeang puji syukur uleq natif Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si-masinya adeq ite berbagai macam nikmatne, sehingga alhamdulillah, leq jelo sine malak mu ite pade bareng-bareng bermuzakarah. Alhamdulillah, jemaah sekalian, muzakarah te saat sine ite wah tame leq 10 kedue bulan Rabiul Akhir. Insyaallah ite wah leq kisaran tanggal 19 bulan Rabiul Akhir taun 1445 Hijrah. Jadi te syukur tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentune bentuk kesyukuran te sine ye mare sine te pade manfaatang kesehatan siq sadeqne siq Allah untuk ibadah tipaq Allah, kesempatan sadeqne siq Allah untuk te pade beribadah uleqne tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya carante bentuk apa, carante buktiang rase syukur te uleqne tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq keduene, selawat dan salam semoga tetap tercurahkan tipaq Rasulne Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siq ngajar ite, siq bimbing ite berbagai macam bimbingan dan pengajaran dalam te pade ngelaksanayang ajaran agama. Terus ingetang diriq te bahwasane siq hak ngajarang adalah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Laguq ite sipatne pade muzakarah, ite pade saling ingetang. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, lanjutang muzakarah te saat sine, te pade kaji firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran surah Ali Imran ayat 444. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul." Jadi lamun tepasang-pasangan, ya nini ya berpasang-pasangan. Dalam arti arubin leq bulan Rabiul Awal, ite pade ngaji tentang kelahiran dan kehidupan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ayat sine yang badaq ite tentang akhir kehidupan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Firman Allah, "Wa ma Muhammadun illa rasul." Tiadalah Nabi Muhammad sino melainkan ia seorang rasul. Aran rasul sine ia manusia meme dengan meme. Tesade ia wahyu siq Allah untuk diriqne bareng wajib tesampeang tipaq umatne. Ia aran rasul seseorang berarti manusia. Ini Nabi Muhammad sino seorang manusia, laguq teangkat jari rasul siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qad khalat min qablihi rusul, pade ia mare rasul-rasul sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ente pade mare Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Saleh, dan seterusnya. Pade. Artine, Nabi Nuh sino seorang rasul ninggal ndah ya. Nabi Idris seorang rasul ninggal ndah ya. Angkaq Nabi ente sino pun ninggal ndah ya. Yang paling Al-Quran nang qad khalat min qablihi rusul, pade ya mare rasul-rasul sebelum Nabi Muhammad. Rusul ngenetene illa rasul baris atas rona sina kembali tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qablihi rusul ngena baris dapan rona selapuq nabi si ndeq neman nabi ente sina. Engka mulai dengan Nabi Adam sampai Nabi Isa alaihi salam. Qablihi rusul ngena. Afa in mata bentuk pertanyaan alif istifham. Afa in mata ngena, apakah jika Nabi Muhammad sina mati, ninggal, ya, ninggalne sina dalam keadaan sakit, ninggalne sina dalam keadaan leq bale, ya, au qutila, atau ninggal dalam keadaan berperang. Nabi ente sina ndeqne qutila. Nabi ente sina ninggal ndeqne qutila, ndeq dalam perang. Ya, ndeqne ninggal dalam peperangan. Nabi ente sina, jemaah sekalian, ninggal dalam kondisi sakit. Beberapa hari sakit, ngolo ila salah satu istrine Siti Aisyah radhiyallahu taala anha. Tana-tana ngolo Nabi ente beberapa hari, ya, jatuh sakit Nabi, ngendeng ya segelas ring riwayat, yang nginem ya, terus sekuk beberapa kali ruh sucine berpisah kanca jasad muliane Rasul sallallahu alaihi wasallam. Piran ninggal dunia, catatan tarikh sina, lahir jelo Senen, ninggalne pun leq jelo Senen. Lahir Nabi ente Rabiul Awal, ninggalne pun bulan Rabiul Awal. Laguq tahun ke-11 Hijrah, tene toqne wafat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Angkane firman Allah ketika wafat Nabi sina, nenyebut ya, "Fa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum." Apakah ketika Nabi Muhammad sina ninggal, wah jeraq kidep pade ngaji sembahyang? Kira-kira jawaban. Ya, ini pertanyaannya. Jawabannya kembali. Jawaban tertentune, walaupun Nabi ente sina wah ninggal dunia, tetap te pade laksanayang apa si jauqne si Nabi sallallahu alaihi wasallam datengne lengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ayat sini yang pada ite tentang akhir kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena, jemaah sekalian, kajian te saat sini dua. Pertama adalah tentang wafat, tentang kematian. Ya, tentang mati. Nggih. Jadi tentang mati sini dalam keterangan hadis riwayat Imam Turmuzi dengan sahabat Abu Hurairah, Nabi ngena para sahabat ngenang, "A'maru ummati baina sittin wa sab'i ila sab'ina." Artinya umur rata-rata umatku, sabda Nabi, 60 sampai 70 tahun. Wa aqalluhum may yajuz, araq sekeciq sadeqne si Allah ninggal dunia leq atas 70 tahun. Angkan ite si hadir sini ba, lamun araq ite sadeqne lebih 70 ba syukur. Mudah-mudahan lebih 70 sadeqne umur si Allah. Mudah-mudahan tetap melihat hadis ngenang, "Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh." Sebaik-baik manusia adalah sadeqne umur panjang si Allah, bagus doang amalne. Ndaq tetap melihat keterangan si ngenang, ya, jadi selengen-lengen manusia ngena sadeqne umur panjang si Allah, wa sa'a amaluh, laguq lenge doang pegawean noh. Ya, lenge doang pegawean. Angkal keterangan hadis, "Aqalluhum may yajuz," ngena araq sekeciq te sadeq ninggal dunia si Allah leq atas 70. Benar, sini mesti kita nengka wah, ite umur 40, 50, selapuq lebih kurang wah, ndih, penggita kurang, pendengar kurang, tenaga kurang, gigi masih lebih kurang wah, ya. Aqalluhum may yajuz. Ya, kena araq ite di atas 70 ne wah, syukur sadeqne si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ketika para sahabat hadir, badaqne si Nabi para sahabat, apa ngena? Mustarih wa mustarah minhu. Eh, sahabatku, tao aran mate ne ndah ngena? Mustarih kanca mustarah minhu. Ketika Nabi ngenang mustarih, mustarah minhu, faqalu, "Ya Rasulullah," sahabat beketuan, "Wahai Rasulullah, mal mustarih?" Napi je kenan aran mustarih noh? Kira. Napi je aran mustarih noh, Rasulullah? Ketika Nabi ngenang kematian sino dua, wahai sahabat, mustarih kanca mustarah minhu. Langsung sahabat beketuan, "Mal mushtari, mal musytarah?" Ya Rasulullah, si mbe kenan pelinggih de aran musytarih sine? Jawabne si Nabi ngenang, "Al abdul mu'min yastarih min nasabid dunya." Dengan si pacu ngaji sembahyang, dengan si beriman, sematiqne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yastarih, istirahatangne siq Allah, ma idup ya istirahatang no mate. Ya, yastarih, istirahatangne selae kumbeqne min nasabid dunya, ya ngangen ya siq Allah, ya berat lalo nggita dunie nu. Ya, kasih sayang Allah, ya berat lalo sine nggita dunie nu. Ya, ini. Laguq lamun dengan keluarga je apa ngene, ya tenang doang wayah nu ngene. Ya senyum doang wayah nu ngene. Laguq nine taoq, siaran jiwan dengan beriman jemaah sekalian, ndeqne mele bebanin dengan lain. Ndeqne mele bebanin seninaqne, ndeqne mele bebanin anak jarine, ndeqne mele bebanin diriqne wah ngate. Ya, akhirne tenang keluarga sine tetep kemosne. Tetep ie nyebut hal-hal si berat di dalem diriqne, ini jiwan dengan beriman. Laguq neneq naoq ye, ya. Neneq naoq ye, ye ampun semate siq Allah. Ye berat leq kehidupan dunie ne sine. Laguq penggitaq keluarga, penggitaq masyarakat, anggapne biase ngeno. Laguq ini jiwan dengan si beriman sine, apa beban dalem diriqne, untuk diriqne sendiri, ndeqne mele bebanin dengan lain. Neneq naoq ye, ye ampunne teistirahatang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa mal musytarah minhu, ngene malik saq beketuan, si mbe kene musytarah sine. Jawabne si Nabi, "Al abdul fajir," dengan si maksiat mate. Maka mun tegitaq dengan beriman mate, dengan kafir mate, dengan taat mate, dengan itaat mate, mate doang. Ya, dengan si pacu mate, dengan ndeqne pacu mate masih ndah. Laguq aranne berbeda. Lamun dengan si pacu sine musytarih, dengan Nabi ente kasih sayang Allah leq ie, ampunne semate siq Allah. Laguq lamun dengan si fajir, dengan si perlu dose sine, semateqne masih siq Allah. Ye kumbeq ampunne semate siq Allah, minhul ibad. Ye girangne, ngumbe aranne girangne nganu-nganu batur. Ya. Ndeqne butuh batur girang jagur ya. Ya, ndeqne tenang batur sine. Minhul ibad, dengan hadis Nabi ente. Apa ti ibadne? Ndaraq butuhne batur, ndaraq bani ewane lalo. Nah, semateqne siq Allah, bakene tengaq tenang batur, kehidupan batur. Ya, ne minhul ibad. Wal bilad, ne nyebut, apa makna bilad? Gubuk no kene bagus. Ya, selama ni idup ye ngorayang gubuk doang. Tegeh naraq besoal, ye doang tone. Sai sine si pulan. Sai sine si pulan. Bayu semateqne siq Allah akhirne tenang gubuk no. Ya, tenang dengan semateqne siq Allah. Ya, tenang gubuk no semateqne siq Allah. Wasyajar, nyebut si Nabi, si ketelune kumbeq nampun semate dengan fajir sine, dengan si merdose maksiat sine, wasyajar, akeqne butuh tetaletan batur. Selama ni idup, ndeqne butuh nyur dengan, ndeq mang baune doang. Ya, ndeqne butuh, ndeqne butuh masak, buaq punti dengan baune doang. Wasyajar. Ye ampunne semate siq Allah, akeqne butuh tetaletan batur bahasene. Wadawab, si keempatne, senampunne semate siq Allah, akeqne terjaga pemeliharaan batur, sempi batur, bembeq batur. Selama ni idup, ya senilang sempi, ye doang jari penjawaq. Pasti laguq ndaraq bani, ya. Taoqne ya. Tetu ndeq ye baite laguq bareh dengan lain suruq. Nah, ya, penjawaq no. Laguq ndeqne bani sedengan, bagi semateqne siq Allah akeqne tenang dengan mengarat, tenang dengan melihara apa-apa sino. Ini ya al-abdul fajir, dengan si penuh dengan kemaksiatan sine, semateqne siq Allah, ya kumbeq nampun semate siq Allah, demi dengan akeqne tenang, demi gubukne akeqne nyaman, demi tetelatan dengan akeqne aman, bareng demi pemeliharaan batur sine akeqne terjaga. Ini laguq si sering sebut sine, ya jari due kematian sine, araq ya su'ul khotimah, araq ya husnul khotimah. Nya si tepete sine jemaah sekalian, adalah kematian husnul khotimah. Ndaq temati dalam keadaan su'ul khotimah. Nggih. Ini ada penjelasan hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya ketika wah gin sekarat wah, ya. Keluarga gin sekarat no wah, wah sekarat wah, ya. Terus sini lamun araq dengan sekarat no dengan Al-Quran selapuq te hadir sini. Yen te sakit piran-piran, apa dengan Al-Quran, "Kalla idza balagatit taraqi wa qila man raq wa zanna annahul firaq waltafatis saqu bis saq ila rabbika yaumaidil masaq." Apa artinya sini? Yen araq ite pada sakit jemaah sekalian, lamun wah nyet gerigi nenten ndaraq tadah te wah. Ya. Lamun nyet gerigi iman te ndaraq tadah te wah. Ya kena kalla idza balagatit taraqi. Wa qila man raq wa zanna annahul firaq. Apa te zanna annahul firaq? Yakin wah gin te berpisah wah. Gin te bersiang wah. Lamun si meme ngenang kuna yakin gin bersiang kance seninaqne bareng anak jarine. Yen senine ngenang kuna yakin gin bersiang kance semamaqne bareng anak jarine. Yen anak ngenang kuna yakin wah gin berpisah kance ibu bapaqne. Zanna annahul firaq waltafatis saqu bis saq ila rabbika yaumaidil masaq ning Al-Quran. Ini bahasa Al-Quran. Laguq lamun dengan si sadiqne ilmu hawas, ilmu khusus ya Allah sine, nini ya nyebut diriqne ne atau kumate. Mare contohne araq aranne Kiai Maimun Zubair, salah satu tokoh Nahdlatul Ulama ning kumate leq Mekah tu, Mekah taun. Ya, betul leq Mekah taun. Sadiqne karomah si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq secara umum Al-Quran sine bebadaq bahwasane lamun wah mulai nyet gerigi nente, mulai nyet wah gerigi iman te ndaraq tadah menetek, berarti wah dekat gin mate wah sine. Ya, jadi lamun araq tanda-tanda sine ba, segera lamun araq bangket anak te, segera bagian keluarga no. Ya, akhir ndaq ne besualun, ndaq ne pas satu kejadian ketika ne nguburang dengan tuan saat ne besual, mesualang bangket no. Ya, mesualang warisan sine, ndaq ne sampai kejadian mare sine. Nggih. Angkan dalam agama tesunatang, ketika dengan sakratul maut, apa tegawe ite si masih sehat, si luang waktu ente, keterangan nyebut ya dalam riwayat Muslim, Abu Daud dan Tirmidzi dengan sahabat Sa'ad bin Yasir, Nabi ngenang, "Laqqinu mautakum la ilaha illallah." Ini tugas te. Ya, lamun araq dengan insyaallah lueq ite pade ndih. Ya, lueq ite pade wah keruan-ruan dengan no gin mate tundik kan, wah biasa wah, ya. Angkan dalam hal sine, ite sire samping ne sine ndaq lupa peringatin kalimah la ilaha illallah. Nabi, "Laqqinu mautakum," peringatin ya kalimah la ilaha illallah, "fa inna dzikra tanfa'ul mu'min," karena peringatan sine bermanfaat dengan si beriman. Harapan te sine akan ingat, mudah-mudahan leq akhir hayatne sine sesuai dengan petunjuk Nabi ngenang, "Man qara'a la ilaha illallah dakhalal jannah." Sai-sai akhir kehidupanne tutupne si kalimah la ilaha illallah, surga wah ya. Surga wah Nabi ente. "Man qara'a la ilaha illallah." Ya, ini si zikir ketika ne zikir lisan sine la ilaha. Akhir ingat. Ya, telinga gua ada yang keterangan ulama no sekali bareh dengerang lamun kedip penggitane, lamun nguit bibirne, yang baca wah no kena kurang mampu wah kan. Laguq tene paling tidak mun tah ingetang ya sine, inget ya. Laguq ndaq ne sereng-sereng akhir ndaq ne pada waktu sehat mun tegeralo ke ngeremon dengan. Kadang-kadang apa ngene, ya angkaku kedok ini macam kadang kan. Ngadeng-ngadeng sekali terus beberapa malah peringatin. "Laqqinu mautakum la ilaha illallah." Sai-sai ngenang kuna berarti yang gawe agama. Laguq lamun tepantu ndaraq nasihatin ya, berarti ndeq tengadu cara agama. Karena sing jelasang ite sine adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Peringatin ya kalimah la ilaha illallah. Syukur-syukur lamun wah belajar Ya, beruq zikir la ilah biasa aja sembahyang kan la ilah yakin ingat ya. Syukur wah ya belajar zikir napas kan bagus ini masih. Ya, wah jeraq wah mulutne tao bicara, laguq napasne wah ya belajar waktu sehatne belajar ya zikir napas hu Allah. Ya, kedakaq nene tao lisanne wah ndaraq bah daraq tadah wah lisanne. Mereka bahasa kasarne wah dia punya menyebut kalimah la ilaha illallah. Laguq biasa ya zikir napas, ulah belajar zikir napas, berarti muntah ingetang la ilah langsung napasne bermain. Si biasane. Lamun tak biasa, ini zikir napasne setiap saat sine. Ya keumbene, ya kenana hakikatne tetep inget tipaq Allah Subhanahu wa taala mare napas si sugul tama. Dengan si inget napasne berarti inget kepada Allah. Tetep inget kepada Allah. Lamun dengan si biasa zikir napas karengan terakhirne sine karengan gine zikir rasa gine ngerasa ruh si sugul lengan awakne sine. Ini paling tinggi. Karena udah pisah ruh kanca awak sine taranin ya zikir rasa, rasa apa? Rasa nyawa si sugul lengan awak num. Laguq penting peringatan ngadu la ilaha illallah. Intina ake ingat, mudah-mudahan sesuai petunjuk Nabi tengenang sai-sai akhir hayatna tutupna si kalimah la ilaha illallah surga wah yang ngena nyebutin deh. Ini si pertama telakuan. Si kedua nasina riwayat dengan Imam Ahmad bin Hambal kanca ulama-ulama hadis lain. Nabi ngena sahabat Yasin qalbul Quran. Yasin sina ati Al-Quran. Jantung Al-Quran sina Yasin. Hadis sina, "Waqra'uha ala mautakum." Apa artina? Lamun araq dengan gin mate sina, sakit ya, ndak lupa bacayang ya Yasin. Waqra'une secara bahasa amr. Fi'il amr sina perintah, ni nadab sina anjuran untuk tebacayang ya Quran surah Yasin. Araq dengan ngenangkan Yasin, bekan dina Al-Kahfi, bekan dina Al-Muluk, ya, bekan dina An-Nisa, bekan dina Al-Anfal, baba ndeq naraq pesuruq lengan Nabi, masalah nang masalah. Araq dengan ngenang bekan dina apa arana Al-Kahfi abe. Ya, bekan dina Al-Muluk ngena. Benin araq peperintah. Si perintahne si Nabi dalam hadis, Yasin qalbul Quran ngena, Yasin sine ate Quran, waqra'uha ala mautakum, lamun araq dengan gin mate sina, dengan Nabi ente sina, ndak lupa bacayang ya Quran surah Yasin. Kalau mun araq bacayang surah Yasin, ya berarti ya ngadu cara agama. Lamun ndeq berarti ndeq tengadu cara agama. Kemudah-mudah ini ndeq ngasakan wah araq penjelasan dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Si ketelune sina lamun wah tiba-tiba wah baca Yasin, selesai kehidupan, ya. Selesai wah ninggal wah panggil nasi Allah. Nah, tanjurang itu dah umumang ya kena rame umumang. Yang penting umumang dengan inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Lamun wah ninggal wah selapuq langan sisi wah ninggal wah ya. Yang pun Nabi dalam hadis ngena sahabat Ali apa ngena? Ya Ali, salasun la tuakhiruha. Wahai Ali, telu hal ndeq de kanggo lambat-lambat. Harus de segera leng Nabi ente sina, simbe si telu sina, as-salat idza atat. Pertama sembahyang. Lamun araq waktune segera. Ya, segera ngena. Ndeq tulah sibuk-sibuk apa-apa segera. As-salat idza atat, ndak tunda-tunda ya. Wal janazah idza hadarat. Si kedua nasina jenazah lamun wah pas ninggal ba segera kuburang ya. Nah, segera netene sesuai si adat nggih, kebiasaan te biasa ida zuhur, zuhur wah biasa. Kecuali dalam kondisi berbeda. Ya, ndak ke mana segera lun. Ndeq man bueq keluarga, misalnya keluarga leq Sumbawa, araq keluarga leq Bali, telepon de gen uleq. Segera ngene bilin de ndaq ngene ndak. Ya, kecuali neng uzurang, wah berangkat wah ya, wah leq tengah laut wah ya, tunggu masih. Ya kena masih makna iza hadarat ini kerang ita maknainnya. So kendaq dalam keterangan hadis, lamun tenguburan dengan si mate sine ngene, ndaq ne waktune sugul jelo. Nine kanggo yan hene dengan binte telu hal, balaq ku ide nguburang waktune, waktune sugul jelo, sehingga waktu duha silahkan. Si keduene sine waktu tanjek jelo, ndaq nguburang ngene, ye bueq waktu zuhur, apa ndeq neman, ye bueq waktu duha, ndeq neman dateng waktu zuhur, ndaq nguburang. Setelah zuhur silahkan. Hadis sine, si ketelune sine telep jelo, waktu tahrim, wah jeraq tekanggo sembahyang asar, laguq ndeq teman kanggo sembahyang magrib, ndeq tekanggo nguburang. Sehingga setelah sembahyang magrib silahkan, ndeq tengumbe-ngumbe nguburang malem. Laguq basang takut teneng kubur ndih, teneng malem basang tebeni sebagian, ya. Lueq gati anu hal-hal lainne selandekan, yen malem silahkan ndaraq masalahne. Laguq ndaq ne waktune telep jelo sine sabda Nabi. Ya, ye bueq waktu asar, ndeq neman waktu magrib, ndeq tekanggo nguburang tene dengan Nabi ente telu hal dalam keterangan hadis. No, ndeq. Laguq ketika ne wah dengan sine wah ninggal, wah bueq keluarga wah, ya silahkan. Mentang kita te Banjarsari biasa apa zuhur doang, ya silahkan, kebiasaan, ndeq mengumbe. Ya, ine kenane wal janazah idza hadarat. Si ketelune wal aim ngene idza wajadtu kufan. Si ketelune sine para bebalu-bebalu no. Lamun araq bebalu-balu tene ba, lamun wah dait jodohne ndaq dengan lunjak lebaran langsung wah. Araq bebalu ke? Hah? Lamun araq balu nine ke, balu mame ke, bedait jodohne, aduh, lungkah jaq lebaran, mun wah bedait, segera. Ine kenane, ndaq tunda-tunda ya, pada nyocok wah ide kan, wah pada sepakat wah ide, lundah jaq lebaran, ma jauq laluq, ndih. Apa leng sahabat Abdullah bin Mas'ud dalam riwayat, waktune sakit, ya, tie ninggal seninaqne sine, waktune sakit, apa ne, tikah aku. Koh. Tikah aku lun mate aku lun ngene. Ndaq mate aku tanggot ne si Allah, bekande de merariq, apa engku bejawab. Takut Abdullah bin Mas'ud. Ya. Menangkatne, praq tikah aku ngene, praq hai sakit. Ya, ye sakit Abdullah bin Mas'ud dalam riwayat sine, suruqne ye tetikah. Khawatir ngene, ndaq mate aku ndeq kubur seninaq ngene, ampun ketuan ku insya Allah mbe seninaq de apa engku bejawab. Padahal Nabi ngene, "An-nikahu sunnati, faman lam ya'mal bi sunnati falaisa minni." Apa Nabi ngenang, "Wal ayman iza wajad kufan," para janda-janda, lamun wah dait jodohne, segera merariq, ndaq tunda-tunda ye. Ini telu hal teneng Nabi ente sine, di antarane si sebutane, lamun ninggal dunia sine, segera tepada kuburang. Lueq dengan kadang-kadang mana segera berari njuk maitne. Ndaq, sondah ndih. Makne segera sine, lamun wah cukup segalane, wah bue hadir keluarga, ba teberangkat biasa-biasa, ya. Ini si ketelune, si keempatne sine, seurang ya otangne. Ya, yang dalam keterangan hadis, "Ruhul mu'min mu'allakatan bidainin hatta yuqda'an." Ruh dengan si beriman sine, ndeq neman teterima siq Allah sehingga teseurang ya otangne. Ndaq kede berharap laun terimane ruh te masih-masih otang te, ya. Nah, hadis sine, ruh dengan si beriman sine bergantung ya, ndeq mampu sampai tipaq Allah selama ndeq teman sure otang. Dua model otang, jemaah sekalian. Pertama, otangne sesama manusia, nyinggaq ya kadu kebutuhan otang tipaq manusia. Si keduene sine otang tipaq Allah. Saking ndeq nemu sembahyang, ndeq nemu puasa, ini otangne tipaq Allah. Ya, sehingga dalam Nabi ngenang, "Fadainallah ahaqqu," ngene, otangne tipaq Allah ne lebih utama juk tebayarang. Leq Nabi ente sine, ketika nare sahabat ninggal, beketuan juk Nabi, "Ku sekate praktikang ini." Apa ngene Nabi ente beketuan tipaq keluarga, "Araq ke otangne mait sine, jenazah sine?" "Nggih." "Araq ke de kadu bayar?" "Nggih." Nabi nyembahyangin ie. Sembahyangin ie siq Nabi. Ya, malah beketuan nene sebuah riwayat, araq ke otangne dengan si mate ne araq. Araq sembayar ndaraq ngene. Lamun ide-ide wah nyembahyangin. Ndeq ne ndaq sembahyangin ie, laguq sahabat nyembahyangin ie, laguq Nabi ente ndeq ne sembahyangin ie. Artine telung ulama, si pentingne membayar hutang. Mbe otang tipaq Allah yang perlu sebut aran mut. Bayar mutne, ndeq tebalaq dengan begawe, silakan, laguq begawene sunat, otangne tipelah wajib. Otangne wajib sine. Mut sine ukuran bayaranne, pidiahne sine, otang tembayar padainallahu hakne. Otangne tipaq Allah ne lebih utame juluq tebayarang ye. Ne bue otangne tipaq manusie, tipaq Allah, beruq ampo bagi waris, mun araq warisan sine. Ya, ndaq ke mate-mate langsung bagi waris, bareh pade beserean bayar utang bahaye dengan siq ninggal dunie sine. Ndih, maka selalu lamun araq dengan mate, takziahne pasti ne ngadu hadis, "Ruhul mu'min mu'allaqatan bidainin hatta yuqda an." Ruh dengan siq beriman sine, ndeq teterima siq Allah sehingga tesurang ye otangne. Nah, laguq pertanyaanne sine otang siq mbe kan, ndih? Dengan siq te ruhne sine, mampu, ye mampu mbayar hutang, enggan ye ndeqne mele mbayar hutang, ine ndeqne teterima ruhne siq Allah. Laguq lamun ndeqne mampu, melet ye, tetu leq mampu ye sugih mare basene, kene berusaha bangkrut misalne ndaraq apa-apane, ilaq sebenarne ye berotang, melet ye mbayar ndaraq tadahne. Ya, sehingga dalam keterangan hadis, "Man mata alaihi dain wa lam yatruk wafa'an," nyebut ya, "fa alainal qadha." Mare basante, sai-sai mate ninggalang utang, lam yatruk wafa'an, melet mbayar laguq ndaraq isiqne. Mare basane kene, apalagi nyerotang sidut-sidut bontong ndaraq, meno kan. Sidut bontong ndaraq. Apalagi ne kalau bayar utang, nah. Modelne sine, fa alaina qadha, sabda Nabi, Allah dan Rasulne mbayarang utangne. Ya, ndeqne selapuq angkat dengan siq mate berotang sine bergantung ruhne. Memang siq bergantung sine dengan mampu ye, laguq ndeqne mele mbayar otangne, ine ye siq ndeqne terima ruhne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, laguq lamun ndeqne mampu ninggalang utang, Allah dan Rasulne gen bayar ye. Ini hadis lengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ndaq telupaq bayarang ye, apa mutne bayarang ye fidyah. Due model, mut ketika sakitne itung biase. Ndih, lamun fidyah biase, ya, leq dengan tuane mun fidyah sine itungne sejak balikne. Ya. Karena kumben ikhtiar arane, mun tebalik kire-kire sampe 70 taun umurte, yakin kite waktu bajangte ndeq tuah ndeq tesembahyang. Terus kite sembahyang. Terus kite puase. Ine, yang pernah itung ye, anu, ndeq, fidyah ngarane sine, fadainallah hak, lamun mutne ukuranne sine, beras kurang sekilo kecil laguq sekiloangne lamun bentuk berasne sine, sekeq mbahyangne, seperti apa mutne araq sekilo, lamun sekilo, sekilo sekelem berarti 5 kilo, berarti mun sebulan ini sembahyang, berarti sekintal setengah yang nomor. Enggak sekali tiang dait waktu tiang di Mamben, ya. Mamben sana keluarga kanak di Mamben, ya sugih, nah, musadat noh. Ketu kami waktu ninggal seninaqne sine, kami due bareng Tuan Guru Akmal, ndih. Terus kena ne ya pire kena sembahyang ini, kena bertonan, dia sembahyang hitung-hitungne ya kurang lebih 6 ton lebih fidyahne. Dengan sugih, betinggalne be montor, bit beras, suruq nembe bie leq dengan Mamben. Saya sade tiang, biasane bagian selapuq, karena ia mampu. Ya, bayar mut ne karena ndeqne sembahyang sekian tahun. Ini pejulu, ya, ne pejulu ini pepandi raus ya, selesaiang otangne tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang kita, kadang mungkin dia tepaham sine, mohon maaf ini tebalik dengan begawe ne pejulu laguq otangne ndeq. Otangne tipaq Allah, mun ndeq teseurang ya, jelas dengan hadisne ndeqne terima ruhne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ruhul mu'min mu'allaqatan bidainin hatta yuqda an, ngene nyebut, ya. Ndih ine ya, hal-hal side perhatiang, lamun nagin keluarga te, keluarga ke, te, masyarakat te gigi ninggal, hal-hal side pada perhatiang berdasarkan keterangan hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, lamun wah ninggal dah nah kewajiban te, ling ulama pekihne, alladzi yalzamul mayyit bi arba'i khisalin. Jadi, empat kewajiban dengan si idup dengan si mate. Pertama, tepandi, ne nyebut ya. Kedua, tebokos, ketelu, tesembahyangin, si keempatne tekuburang, ya, maklumin te wah ini. Ya, ndih. Pertama, tepandi, al-ghuslu. Tepandiq ya, kumbeq nape tepandiq ya, bakene bersih menghadap Allah. Karena Allah sine bersih, Allah sine suci, innallaha ta'ala thayyib, la yaqbalu illa thayyib. Neneq te sine bersih, ndeq nerima kecuali si bersih. Jadi perlu tepandiq dengan si mate sine. Ketika mandi dengan mate, leq keterangan hadis riwayat dengan Imam Ibnu Majah, "Liyaghsila mautakum al-ma'munun." Siq mandi dengan si mate sine, pertama dengan si bedue ilmu, ndaq sembarangan. Ya, naraq ilmu mandiangne. Wah, ye belajar mandi dengan si mate nu. Ndaq kene ngapal-ngapal, ndaq kene sembarangan. Memang lamun kitab fikih badai tengenang aqallul ghusli, sekurang-kurang mandi dengan mate sine ta'mimu badanihi bil ma, siram wah merade nyiram apa dan halaman puruk wah jari. Paling kurang lagu ni sempurna. Ndeq ne sempurna sine. Wa akmaluhu, kesempurnaanne sine leq ulama fikihne nyebut ya, ayyaghsila sautaih, nerete awakne, wa ayyazilal qadara min anfih, bareng de bersihang ya, sanaraq kotoran-kotoran leq idungne, kotoran telingene, ini kesempurnaan. Ampun jek kecitianne, sanaraq kotoranne, lagu ndaq paksa ya. Dengan secara ilmune, ini si mandi dengan si mate, ndaq sembarangan. Ya. Ndaq sembarangan, ndaq ilmune laun ndeq tao mandi ya mah. Secara syariatne, secara aturanne sine, ndeq tao jelas sine, ndeq negin sampe kegiatanne tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pada sebut ayyaghsila mautakum al-ma'munun ngene. Mun te mandi dengan si mate sine, dengan si bedue ilmu. Memang secara aturanne keluarga terdekat silahkan, ya. Jadi kalau lagu kadang-kadang kan agak berat ite, silahkan sadeq dengan si biasa. Terus si keduane sine al-ma'munun sine dengan si terpercaya. Artinya apa? Apapun lagi tak dengan si mate, ndeq kanggo becerita. Wah, pandiq dengan apa becerita dah. Meneh beleq tombong nah, ai dah tombong nah gitu. Ndeq kanggo sama sekali. Apapun lagi tak, ndeq kanggo nyerita, harus sendiri nah. Ya, nah kalau meneh becerita dengan bersih, la ilah, bukan ke bedeng anu dengan ndak dengan berpikir, oh wah serang wah gawe kene ruane. Padahal penyakit lain muncul. Ketika ne mate, araq penyakit secara medis lain aranne. Becerita payu lain tanggapan dengan negatif pikiran dengan ini balakne si agama. Apa Nabi ngenang si mandi dengan si mate ne benar-benar jaga rahasia mayit. Apapun si negita sine, ndeq ne kanggo nyerita dengan tentune si ndeq ne bagus. Lamun si bagus ndak masalah. Ya, sengerne, lembutne ngene, ndak araq masalah. Lamun ne bagus. Lagu hal-hal si ndeq bagus no, ndak sekali ceritaang mayit sine. Ndak lun suuzan dengan si denger ya. Ndeq, leq antarane sine cara mandiang, ighsilnaha witran. De pandi ya secara witir. Salasan telu kali, au khamsan lima kali, au sab'an pitu kali. Leng Imam Ibnu Abdul Bar aran nyebut ya, ndeq ne kanggo lebih pitu kali siraman. Nyiramnya kena dalam satu anuan sine. Ndeq. Ini. Jadi bahkan leng Imam Ahmad bin Hambal makruh hukumne melebihi. Lagun ulama lain ndaraq masalah, intine sokne witir, sokne ganjil. Misalne lima kali, ndeq neman sempurne setemaran ya, ba, ndaq ne nem pitu si. Pitu ndeq ne bau, ndaq ne balu siwaq si. Pokokne ganjil. Nah, keterangan dengan hadis, ighsilnaha witran, pandi dengan si mate sine ne ganjil si. Ya, ndeq ne cukup pitu, ndaq ne balu, piaq ya jadi siwaq. Siwaq masih, ndeq neman masih doang misalne ya, ndaq piaq ya 10, piaq ya 11. Intine ne ganjil besuhanne sine. Ndeq, ini ketika mandi dengan si mate sine. Masalahne tene muncul, yen dengan nine sine mate, kanggo ke semamaqne mandi ya lebih utama. Yen mama mate kena nine ne mandi ya, leng ulama ne ndeq ne perselisihan ya. Si perselisihan ne sine, yen seninaq ne mate ngumbe si mama araq ngenang makruh hukum naraq nanti ngumbe-ngumbe. Ulama nang ndeq ngumbe-ngumbe semamaqne mandiq seninaqne, karena Siti Aisyah becerita, riwayat dengan Imam Ibnu Majah, sabda Nabi ngeno Siti Aisyah apa ngeno, "Lau mutti qabli." Hai Aisyah, lamun de juluan mate kancaku, sabda Nabi, "La ghasaltuki," aku mandiq side. Nabi ngeno sebiniqanne, "Hai Aisyah, aru umur te ini te keluarga nong katakan." Jadi umur te kan sudah sekelem, yen juluan mate Aisyah, aku mandiq side, wa kafantuki, aku mbokos side, Nabi. Laguq dalam catatan perjalanan hidup, ternyata juluan Nabi ente meninggal kanca Siti Aisyah. Juluan Nabi ente ninggal kanca Siti Aisyah. Laguq Nabi ente wah ngenang, "Lau mutti qabli." Yen de juluan mate Aisyah ngeno nyebut ya, "La ghasaltuki." Tiang mandiq side wah. Ya, temandiq side wah Nabi ente. "Wa kafantuki," bareng bokos. Ni langan ulama kanggo semamaq mandiq seninaqne bareng bokos seninaqne. Laguq lamun te sedih bebagusan dengan lain kan ngeno ndih. Laguq lamun te kuat diri te ya, silahkan berdasarkan keterangan hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini tentang mandi, intine tene dengan si mandi, dengan si mati, berusaha pete dengan si budaya ilmu, si araq pengetahuanne carane mandi. Lihat tiang waktu tiang ngaji, praktikan tiang, wah tiang meraktikang, ya, ndih. Cara mandi ternyata begaq, carane ndah. Araq arane aiq gaba, aiq siwaq macem aran dah, ya. Model-model aiq ini sine. Bahkan kami waktu praktik no ngadu boneka. Boneka tu sampo ngadu apa arane, ngadu anu punti. No jari anu cara-cara mandi. Laguq kena tiang jemaah ne lebongkot pelagu, mun de pada mati ndaq de bewasiat, tiang mandi sine, tiang puki angen no kah. Ya, ndaq de bewasiat nanti. Ndaq ngenang umami mandi te, dia ne bau laksana. Rubin araq mati di suatu tempat, wasiat ne, maaf, dia ne bau soalne perasaan no. Ya, perasaan te. Memang wah ite meraktikan cara mandi di sine laguq idap di sine nanti angen no ya. Enggak sekit pesan ba, ndaq de bewasiat sang de tebung laksanayang ya. Ngono ndih, lah mandi laguq ne ba lamun selin ba, insyaallah laguq mandi aja ba. Sok tuah badaq bejulu ndih. Nah, ini jadi dengan si mandi dengan si mati sine, pertama nara ilmune, si keduane sine harus dengan si tao nyebut rahasia mayit lamun nara hal-hal si kurang bagus. Si keduane sine setelah tepandi tentune tebokos. Laguq lamun secara zahir, apaqne tepandi awakne. Laguq secara batin, apaqne tepandi dan si mati sine keislamanne. Keislamanne tepandi, ya, dah kata nah, apa tepandi? Awakne be tahsil hasil arane apa jawaban dari ilmu arane. Si tepandi no keislamanne. Ya, yang po tepandi ya kena keislamanne. Ini di Islam tunggu ke mandi ya. Ya, ini tentang mandi jenazah secara batin. Laguq kebanyakan ite tepandi awak, ba takmimul badani ma, ratang si aiq bejari. Laguq te secara batin sine, si tepandi no keislaman. Ndih, si keduane tebokos ya. Apa tebokos ba? Secara zahir ba awak ne. Laguq lamun dengan si ahli sine, apaqne bokosne cahaya Nur Muhammad ne. Ya, secara batin laguq ne, secara zahir ba awak ne nyebut, karena ya gitaq ne. Ndih, ketika tebokos dengan si mati sine jemaah sekalian, neng Nabi ngitaq para sahabat, "Idza walla ahadukum akhahu," lamun araq keluarga anda pada ninggal sabda Nabi, apa sabda Nabi, "Falyuhsin kafanahu," ne bagus bokosne, ndaq ne berek-berek, ndaq ne kurang-kurang bokosne sine. Ya, memang yang ulama peki, aqallul kafani saub takmimu. Apa artinya sekurang-kurang bokos dengan si mati no, nggak seke ya umuh laguq tertutup selapuqne. Laguq kurang sempurna ya sine. Lamun ndaraq sama sekali, bande deng bengumbe. Ndeq? Paling kurang sekeq, wa akmaluhu, kesempurnaanne sine, lirijal bagi dengan mame, salasu lafaif, telu lapis kesempurnaanne. Lamun dengan mame sine telu, lamun dengan nine sine lime, lifafatani, tambah ye bareng komisun, wa khumarun, wa idharun, yang ulama pekih. No, Ine jari kain kapan dengan si nine kelueqan ya, kance ite si meme sine, nggih. Laguq tene keterangan hadis tene, si bagus sisi. Mun araq dane bagus hanya cerita lucu lengan Abu Nawas doang, you know. Nggih. Apa lengan Abu Nawas no, padahal ye takut ngita Mungkar Nakir. Apa ngene, lu lamun ku mate ngene, no si lenge-lenge si ndeh ngene. Ya. Bokos-bokos si lenge no ngene. Angkal ni riwayat, nah ketika ne bokos ya, dateng Mungkar Nakir, juluanne sili ngene. Ya. Apa lengan Abu Nawas no? Ada malaikat males ngene. Ya. Sunengke dateng, laeqku mate sunengke lo kita no ngene. Bokosku be bulat, wah ngene. Dia nembe teketuanin, padahal ya takut teketuanin. Abu Nawas no. Ini hanya cerita Abu Nawas ini. Lamun berdasarkan hadis no bagus. Fal yuhsin ngene nyebut ya, bagus ne sine, ndeq ne berarti mahal, ingetang kian ndeq, bagus pengertian ne tene, ndaq kene berek-berek, kira ngene. Maka mun araq dengan mate, ine sejoang ye bokos. Bila perlu ndah, mara misal, apa, Rabi'atul Adawiyah dan beberapa ulama salaf, siapangne diriqne bokos, gine ju mate sine. Siapangne bokos. Deh, deh bale, ina tuanne, taone ijas. Ya, sina tepi, ba siapangne bokos. Ne si bokos aku ndeh ngene. Siapang masih ne bokos. Maka ya aku tembokos ya. Siapangne dine bokos. Ne ngumbe-ngumbe. Siapangne bokos laguq bokos si biasa. Karena dengan sahabat Abu Bakar, ketika dengan si keluarga, dengan Abu Bakar, nang, ne si bokos aku ne. Lama si bagus ngene dengan keluargane, apa ja Abu Bakar, mun si bagus, si mahal-mahal, lun si idup, you know, ngene. Ya, lamun ite ne si mate ba si biasa. Laguq dalam artian si bagus ndeq ne mahal, ingetang, ndeq ke sampai wol, sampai apa kan, mara biasa, wah, nggih. Terus Nabi dalam keterangan hadis, "Albisu siyabakumul bid." Pakaian si paling bagus, pakaian berwarna putih. "Fa inna min khairi biyadikum," ngene, si bagus berwarna putih, "akfinu mautakum," lamun araq keluarga jari ninggal, sabda Nabi, bokos ye ngadu kain berwarna putih. Karena paling bagus kain, paling bagus kain seno kain berwarna putih. Sehingga Nabi ngene lamun araq keluarga mate, bokos ye ngadu si warna putih. Kanggo ke bedeng, kanggo ke ijo, malek-malek lamun ndeq naraq sama sekali, ndaraq masalah. Nah, tangga tino, ya. Lamun lah ite mete ndaraq putih, bapa boleh buat, kedakaq je nawa, ndaq masalah. Kenapa? Nabi ente sine pakaian wah ye ngadu ijo, wah ye ngadu abang sorban ngene. Laguq Nabi tek nengenang paling bagus pakaian, pakaian berwarna putih. Ya, sehingga Nabi dalam hadis nyebut, "Yakfinu fiha mautakum," ngene, lamun mate keluarga sine dengan sine ngene, kada pada bokos ye ngadu kain berwarna putih. Ini penjelasan si kedua tentang kain kapan sine, nggih. Setelah tebokos ya, terus tepada sembahyangin ya. Ya. Pertama, baru apaqne tepandiq keislamanne. Si kedue, apaqne tebokos, ngene. Kan tebokos ya, cahaya Muhammadne, batin laguqne. Si ketelune sine apaqne tesembahyangin keimananne. Ya, keimananne. Deng ulama batin laguq, nggih. Ketika tesembahyang jenazah, deng ulama pekihne, rukun araq pitu, araq niat, biasa, nggih. Lamun nine sine, hadhil mayyitati, kan. Kerana damir doang. Lamun mame, hadzal mayyit. Terus empat kali takbir te, terus tembuteng waktu ente pada sembahyangna. Ya, ini beberapa rukun lengan tersebut ya sembahyang jenazah. Laguq intine tene takbirne julu, takbir pertama kan Fatihah, takbir kedua selawat, takbir ketelune doa khusus bagi mayit, takbir si keempatne sine doa umumne, "Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu." Tutup ya riwayat Abu Hurairah, si "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah," baru ampoq te salam, nggih. Cuman tene ketika tenyebut ya tentang doa, kan si matene dua model. Nah, araq ye balik, araq ndeqman balik. Nah, lamun wah balik, baruq te bedoa nang, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Lamun mama, kan kena. Lamun nina, "Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha." Lamun balik. Laguq lamun ndeqman balik. Beruqne kelas 5 SD, mati. Kelas 6 SD, mati. Nah, dengan ndeqman balik sini, lamun gawe kebagusan, pahalane tipaq dengan toaqne. Lamun gawe kesalahan, ndaraq dosene masih. Ketika ne mati sine, leng keterangan, kontak doane tengenang bu, tengenang, "Allahummaj'alhu lana salafan wa zukhran wa furutan." Jari, atau tengenang, "Allahummaj'al furutan li abawaihi wa salafan wa zukhran wa idzan wa i'tibaran wa syafi'an wa saqqil mawazinihima wa afrighis safra ala qulubihima." Menyebut ya, "Wala taftinnahuma ba'dahu." Maraq bahasan tene doa sine, lamun wah balik ne, iten doa yang dengan si mate, "Allahumma, ya Allah, ighfir lahu warhamhu." Ampun dosane. Laguq lamun beci sine, iten doa yang ngene tipaq Allah, makna hadis bedoa ne sine, "Ya Allah, sade dengan toaqne atine sabar, tinggalangne si anakne. Ya Allah, ndaq malik sade ujian setelah neninggalang ye si anakne. Mudah-mudahan anakne sine menjadi ketenangan leq ibu bapakne, mudah-mudahan menjadi syafaat." Kira-kira ngene maksud. Ya. Jadi, lamun beci, "Allahummaghfir lahu," ndaraq dosane kan tenang. "Allahummaghfir lahu." Karengan ginten doa yang dengan toaqne, si tinggalangne sine, mudah-mudahan ne tenang nerima ujian dengan Allah. Ketika ninggal anakne sine, mudah-mudahan, ya Allah, ndaq malik sade ujian. Maraq bahasa apa nang, "Wala taftinnahuma ba'dahu." Setelah ninggal bijene sine, ndaq malik sade ye ujian. Kira-kira ngene maksud doane. Ya. Ini leng keterangan nyebut ya, ketika ngumbe, ketika te sembahyang bedoa tipaq dengan si ninggal dunia sine. Ndeq, ini jemaah sekalian, laguq lamun araq dengan mate telu empat lueq, nah, cara nyembahyang ini sine, mame nine, mame julu. No, terus ya. Nine kanggo bederet harus ne julu. Ya, ini imam sine. Si mame bejulu, si nine. Naraq mame beci ngene nine tetep si mame leq julu. Demikian juga nguburang, yene lime mate si paling alim julu bejulu kuburang. Setelah terus bederet-deret ya. Ngene aturan tenyembahyangin dengan si mate maupun tenguburang dengan si mate sine, nggih. Laguq beberapa hal tentang sembahyang julu, nggih. Di antara naraq hadis, "Man shalla ala janazah fil masjid fala syai'un lahu." Artinya, sai-sai nyembahyang jenazah dalam masjid, ndeq naraq pahalane. Yang kena sebagian tuh di lapangan masjid, tone sembahyangin ya. Ndeq dalam masjid. Karena ia ngadu hadis sine. "Man shalla ala janazah fil masjid fala syai'un lah." Sai-sai sembahyang dalam masjid, ndeq nemu pahala. Sehingga leq lapangan taoqne. Sehingga pendapat ulama, Ahmad bin Hambal apal sejuta hadis apa ngene, ine hadis doif. Dengan si nyembahyangin dengan si mate leq luar masjid, kondisine sehat, hadis doif. Bertentangan kanca hadis Nabi. Hadis Nabi ngenang dalam keterangan nyebut, "Ma shalla Rasul sallallahu alaihi wasallam," ngenang nyebut ya, "an Suhail bil Baida illa fil masjid." Di masa Nabi, araq sahabat aran Suhail aranne ninggal, sembahyanginne si Nabi leq dalem masjid. Dengan si sembahyang dalam masjid, hadis sahih. Dengan di luar masjid, ino hadis doif. Yang ulama. Karena araq aranne Maulana min Tuhmah, hadisne sino ya doif ning ulama no, nggih. Ini bertentangan dah kanca sahabat pada masa Abu Bakar, Umar sino, lamun araq sahabat mati, sembahyanginne ye leq dalem masjid. Laguq nengkai te dengan-dengan mutakhir ni sebagian laguqne araq ye sembahyang jenazah leq luar masjid. Lapangan, tiang wah ngalamin ya. Ya satu tempat, ya, aran jane sandalne beda. Kanan besandal abang, kirine sandal bedeng, no. Ya dua dengan jane Harusne dedua-dua ne mun abang-abang, wah. Kanan abang, kiri abang. Nggih, laguq araq sopoq tempat kanan abang, kirine bedeng. Ngen model. Teh ambil teh keluarga ngene, seninaqne ninggal. Ye ngaji batine abang berburu gambaran nggih. Ya. Teketu tiang sembahyang, sembahyang-bahyang lini lapangan, tinjune WC, la ilah, WC mah. Terus dia sembahyang, dia bisa sandal, la ilah, lini idap laguq kurang bagus dari segi kena musibah. Sembahyang, pas ngaji, bahasa tiang ne bagus sengkune malek mati, undangne malek, ternyata jerak, ye leq luar masjid. Dalem masjid malek ye. Jadi lamun araq dengan leq luar masjid, berarti ye ngadu hadis dhaif, bertentangan kance hadis sahih bareng amalan para sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini sebagai ilmu nggih. Nah, leq mazhab Syafi'i, beruqne luar masjid apabila ilat. Mbe ilatne sine, ye tabrakan misalnya kan lebur ye. Daraq doang, pandiq sugul doang, apa boleh buat, silakan di luar masjid, karena takut bareh najis masjid no. Atau araq dengan mati, baraq tianne, baraq, wih lah ye mandi berjam-jam, masih dah sugul, bangun bangkun, te bale luar masjid, serta araq sebabne, nggih. Laguq lamun biasa-biasa aja, ne ba, ndaq, ke ngono harus ne leq dalem masjid. Paham, nggih? Nah, ini. Terus si kedua ne sine, mun te sembahyang jenazah, jari ilmu dah ini. Sengaq araq, mun te ngadu bujerimi, wah, sana suatu saat ite sembahyang balekne mayit nu. Sembahyang jenazah. Ya. Ngene yang kune lamun meme, misalnya ke kiri tone, otakne. Lamun nine kanan. Balekne. Berarti lamun tedait tie sine, ye ngadu pendapat Imam Bujairimi, ayyuwadi'a ra'sul mayyit, ngena nyebut ya, ya yasarul imam wal munfarid. Lamun te sembahyang berjamaah atau mesaq-mesaq, lamun meme itu toqne otakne mayit tinun. Lamun nine berarti tene toq otakne. Maka menara dengan mbe toq otakne ngene. Misalnya meme itu tipe ada, apa itu toq otakne puterne ya, berarti ngadu pendapat Mujairimi. Laguq lamun pendapat dengan Anas bin Malik, wah ye sembahyang jenazah Anas bin Malik, meme tetep nandang ite. Laguq Anas sine posisine ye si sembahyang sine leq belong dengan si meme. Ijraq sembahyang, angkatne dateng malek si nine, tetep pandang ite. Laguq ye si jari imam sine, posisine leq tengaq-tengaq nine sine to. Ketuan si sahabat, i, bukan ngoneq meme netoq de, nine netoq de, ne bahasa hadisne, hakadha kana Rasulullah, ngene ke cara Nabi, yaqumu minar rijali haitsu qumta, lamun meme netoq de ngene. He merbasante, wal mar'atu haitsu qumta, lamun netoq de. Qala na'am ya. Cara Nabi. Sehingga ling Imam Tahawi, ine paling bagus ngene nyebut ya, ya kumbe ne karena araq dasarne lengan hadis. Artine, lamun te beketare dengan mati, meme nine, datang ine, berarti ite si sembahyang no leq andang belongne to te. Yang te jari imam pas andang belongne. Lamun nine tengaq-tengaq di tepulu muter-muter ngeno kire-kire. Ya. Lamun puter butir Bujairimi, tiang be mikir, tiang mun muter misal. Lamun meme ini andang otak, ini otakne kan, ende tini. Ya, kiri to otakne. Lamun ini ite, muncul pertanyaan, si mbe menghadap kiblat. Dah salah sekeq menghadap kiblat, salah sekeq ini menghadap kiblat. Soal puter teh ya. Lamun meme itu to otakne. Lamun ini to otakne. Pertanyaan teh si mbe menghadap kiblat. Bareh lamun leq kubur, ngene ke sine ndah. Lamun meme itu kan otakne. Ini masih pertanyaan. Ya, angka side benar side. Cara Anas bin Malik, lamun meme sine, karengan ite ngukur ye mun meme, mun te mesaq-mesaq pun misalne, te sembahyang leq posisi belongne. Lamun nine, leq posisi awakne dadar jari weh. Laguq lamun araq dengan ngene, ya mungkin pendapat Syekh Bujairimi dalam kitab Busrul Karim marane mungkin oke. Laguq tiang sampai ini apa alasannya gini mutar ini kan muncul pertanyaan te jelas salah satu antara dua sine Pasti sekeq menghadap kiblat, pasti ndeq sekeq menghadap kiblat. Apa alasanne muter lamun noto otakne, lamun neto otakne kan ngono. Pasti pada lamun sito jari misalnya menghadap kiblat, sitene berarti ini menghadap kiblat jarine ya. Malah ketika ne mati tiba kubur, apakah si mame sino leq kiri ketawa otakne atau si nine no kanan, kan ngene masalah. Nah, ndeq laguq ini sebagai perbedaan araq ngeduye berarti araq lah jalanne bujin laguq kadengan yen araq ngeduye betapa ketuan sekumbe napa ne balek ya kan kita tahu alasan. Ya, laguq tene lamun Anas ne jama-jama yang ngenang ini cara si gawe ne si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini jemaah sekalian, mun Tuhan ini pada sembahyangi, ndak lupa nyembahyangi ndih, lamun tah sembahyangin ya sina, lamun hanya sembahyang ndih kubur berarti araq sekirat pahalane. Te berusaha, lamun tah sembahyangin ya sina, tebau langsung tipaq kuburno. Ndih, ake temu dua kirat, nyebut kiratani, dua kirat, kirat sina ngena mereblik Jabal Uhud ngena pahalane dengan si nyembahyangin bareng dengan si nganter ya tipaq kuburno. Nah, lamun wah sembahyang, terus tejuk ya tipaq kubur ad-dafnu. Ya, ad-dafnu. Ini. Apaqne tekuburang jelas awakne jahil. Ndih, laguq secara batin sino bau busuk. Ini apa ne sebut ya? Lamun ah mati dengan sino, ahsinu mautakum, sabda Nabi, ndak sebut lengene bagusne doang. Nabi ngajar ite, yang penetalet ine ite nyebut bebusukne. Ya, akan Nabi ngena ahsinu mautakum. Lamun araq dengan ninggal ndak sekali sebut kelengeanne, bagusne doang. Karena lamun tenyebut kekuranganne, selapuq te beduwe kekurangan. Selapuq te nggak salah bare salah sekecil bue. Apa Nabi ngenang ndak sebut kelengeanne, sebut kebagusanne doang dengan si ninggal dunia sino. Ndih, ketika dengan ninggal dunia le Imam Syafi'i nangis. Ya. Karena nangis Imam Muhammad bin Idris ngena. Jawabne ndeq kutangisin dengan si mate, si tangisinku ngena nangisin diriku. Dengan si mate sino, pertama, bedait ie wah kance Mungkar Nakir. Wah lewatin wah ngena. Karena riwayat nyebut ie paling beratne menghadapin Mungkar Nakir. Dengan si mate no, wah bedait wah ya ku ndeqman ngumbih ke nasibku kance Mungkar Nakir no. Si kedua dengan si mate sino, wah temuine janji Allah. Ya, bedait kance Allah ite kan masih ne. Ndih. Mele tebedait kance Allah ibu-ibu. Mele kite bedait kance Allah jemaah ne. Ya. Mele bedait kance Allah. Mun tebedait kance Allah sino, syaratne tetame surga. Kan jadi ndih. Tame surga. Mun ndeq tetame surga, ndeq tebedait memang kance Allah. Syarat tetame surga sino, tebertakwa memang kepada Allah. Jadi, mun te mele bedait kance Allah, surga mate. Laguq araq mele mate ke. Ndih, ndeqman masih ndih. Ha? Melet ite tipaq surga, laguq ndeq te mele mate. Melet ite tipaq betemu Allah, laguq ndeq te mele mate. Secara zahir pun dengan si mate no bertemu dengan Allah. Secara batin pun ngono masih ndak. Sehingga yang keterangan batin nyebut ya, la yadkhulu alallahi illa min babaini. Sai-saine ndeqne bau sampe tipaq Allah, ndeqne bau menuju kepada Allah kecuali langan dua lawang. Pertama, babul fana, yakni al-maut. Apa tiba fana mate. Mana masih ulama batin, mun ndeq neman mate, ndeq neman masih bedait kance Allah. Yang penaraq ulama batin ngenang araq taren mate tabi'i, araq taren mate suri, araq mate maknawi, araq ya taren mate hissi ngaranin ya. Dalam ndeq neman mate, ndeq neman masih bedait kance Allah. Dengan batin ngono masih ndak. Supi no. Dengan saya ngono masih ndak. Mun ndeq teman mate, apa tangisin Imam Syafi'i, kumbe napa ku tangis, ine tangisinku dengan si mate no wah bedait ya kance malakul maut no ngene. Aku ngumbe ke nasibku ngene. Ya wah lewatin malakul maut no wah. Ndih, angka sedua-dua no zahir mate beru bedait Allah, secara batin pun temate beru tebedait kance Allah. Nah, biar mate tabi'i secara ilmu sufi sino la fa'ilun illallah. Etekatne. Nggih. Mbe aran mate suri sina, la mahmudun illallah. Si mbe aran dengan mate maknawi sina, la hayyun illallah. Si mbe aran dengan mate hisi sina, man lam yazuq lam ya'rif. Secara batin lah. Dengan si girang batin laguq ni, ini. Ini, dengan batin mate no. La mate wah ye aranne, ya, ye aranne mate tabi'i nengaranin, ya. Nggih, laguq umum dengan no aran mate no berpisah no ruh kance jasad no. Ye aran mate no dengan kebanyakan awam no, rata-rata aran mate berpisah ruh kance mate wah aranne. Nah, laguq lamun dengan batin, empat bagianne, mate maknawi, mate tabi'i, mate suri, mate maknawi, bareng mate hissi ngene nyebut, ya. Ya, laguq lamun busi tetene laguq ilmune ne. Yang penting ngenang lain ilmu tarekat kance tarekat. Lain ilmu syariat kance syariat. Nggih. Lamun yang ini angkatne mate tabi'i, tabi'i, ya kenane ilmu tarekat, ilmu arane sino. Tarekat sino alaminte ya. Dia tau ngungkap ya wah, ya aran tarekat hakikat no. Mun nyebut ya ilmu arane sino, alaminne ya, ya aran tarekat hakikat. Ya. Ilmune beda ya kalau duit sedengan ilmune ne laguq kira-kira rasaine tendeq nah ini. Lamun rasaine sino berarti ya besyariat, ya betarekat. Sering tang gambarankan duit dengan no ilmu syariat gune syariat. Misal ilmu syariat no kan mun sembahyang no suci lengan najis no kan. Najis mukhaffafah, mutawassithah, mughalladah. Ilmu syariat sembahyang. Laguq tiba-tiba tau ni ilmu syariat no apa kotor pakaianne, juqne sembahyang, berarti ya sekedar tau ilmu syariat, laguq ndeqne besyariat. Belamunah kotor pakaiante, bendaq ke dijuq sembahyang, karena ilmu syariat nu pekihne. Ya, syarat-syarat sembahyang no, suci lengan dua hadas, hadas beciq kance hadas beleq no kan. Suci lengan sekalian najis, mukhaffafah, mutawassithah, mughalladah. Ilmune tiba-tiba ketika ne sembahyang, kotor pakaian kedune, sekedar ne tau ilmu syariat pekih, laguq ndeqne pakih. Yang no masih ndah, nggih. Ini ilmu batin ne supi mate tabi'i la fa'ilun. Nah, rasaine si mbe la fa'ilun. Ya arane dengan hakikat, nah arane sino. Lamun nang mate tabi'i ilmune arane ilmune. Nah, karengan rasainte ya, nah, beru ampun betarekat. Nah, ini ilmune arane nggih. Laguq mudah-mudahan sa tebel tau ilmu pekih bareng tefakih, tetau ilmu tarekat bareng tetarekat, tetau ilmu hakikat bareng tebahakikat. Dedua ni wah. Ndaq ne ilmune doang laguq ndeq tengerasain ya. Ini penting nggih. Ini kena adab nu si keempatne tekuburang ya. Ketika tenguburang ya sine, paling kurangne sino aqallu dafni hufrah ngene nyebut ya. Ya, jadi kubur dengan sino cukup wah ya hufrah taktumur raihah, sekedar ndaq ne sugul membune dengan si mate sino, si keduane sino wa tahrisuhu minas siba, mun araq hewan ndaq ne bu ngali ya kebongkar. Cukup wah ino. Lamun tenguburan dengan ngali kuburne lah dengan si mate sino, mun tekali ya sino, hufrah ne nyebut ya, ya sekitar semeter jari wah ukuranne nggih. Anu, intine sok ndaq ne sugul membune, si keduane mun araq hewan besar, hewan-hewan buas no, ndeq ne gin bau siq ne buka ya. Ine ya paling kurang ne nyebut ya, ya. Laguq tene ketika nya kubur sino, afdol ne lahat. Dua modelne, lahat kance syak aranne. Syak sine bau tarani neng ru tabla. Tabla. Leng ulama pekih, memang dua-dua ne kanggo, laguq si paling utame sino lahat. Lahat paling utamene, mbe ya piaqang de mun ngali kan, araq litiqne piaqang malek ya balian. Ya, tu ane ya batu-batu, biaq doang atasne tanaq jari, apa aranne, jari anu, mere bale no ke tanaq. Nah, laguq lamun atas no kayu ne nyebut ya, ya kenene syakarana. Ya, apa dalam keterangan hadis Nabi nyebut ya, al-lahdu lana wa syakku gairina. Mare bahasante lahat sino ajaran agama, lamun syak sino tabla sino ngene, ndeq nyelangan ite sino ngene. Ya, lahat sino lengan ite ngene, laguq lamun syak sino tabla no, ndeq nelengan ite ngene. Ndeq, laguq tene leng ulama, kangguangne dua-duane, laguq siq paling utame sino adalah lahat aranne, lahatne siq paling utame. Ini penjelasan dengan hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Laguq lamun te ngatong jenazah sino, ini penting ketika te nganter jenazah sino, ya, apakah leq julun jenazah? Memang beda pendapat ulama, ya. Araq nang julun jenazah, nah, araq nang mudin jenazah, ya. Ini julun jenazah kance mudin jenazah. Dalam keterangan nyebut ya bahwasane leq Sayyidina Ali sino, ya. Sayyidina Ali leka-leka nganter jenazah gitaqne Abu Bakar, Umar leq julun jenazah. Leq julu tone. Sehingga apa ne? Noh, karena Abu Bakar julun jenazah. Apa jawab Sayyidina Ali? Taoqne siq Abu Bakar, akeq naraq rukhsah. Apa kenane? Dengan siq jauq, apa? Dengan siq jauq linggis, dengan siq jauq tiper ne juluan. Nah, ya. No ke Sayyidina Ali. Sai-sai de julun jenazah, pahalane mare pahala sunat. Sai-sai de mudin jenazah, pahalane mare pahala wajib. Karena hadis nyebut ya, hakul muslim alal muslim sittah, kewajiban dengan si beriman atas iman lainne, iza mata fattabi'u, lamun mate ikutin jenazahne, makne ikutin jenazah no leq julu ite leq mudi. Yang ngikutin, lamun ite leq julun jenazah, berarti ite teikutin, berbeda kance hadis Nabi, wattiba'ul janazah. Makne ittiba no, ite ngikutin jenazah no. Akan benar ya, mun te gitaq leq pinggir jalan, lamun araq jenazah, ndeq bani lekaq mobil no, benar, leq mudi dong, bareh mena teme kubur beruaq pun lekaq. Karena ittiba'ul janazah, ite ngikutin jenazah. Lamun ite leq julun jenazah, berarti ite teikutin siq jenazah sino. Berbeda ya kance hadis sing ngenang ittiba'ul janazah. Nggih. Nah, ini ya si wajib, so selapuq te wah no, ya ini wajib no, ya. Ini hal-hal si wajib telakuan lamun araq ninggal dunia, nggih. Laguq ndeq ada lupa te meninggal dunia, so Nabi ente, "Isna'u li ali Ja'far ta'aman." Lamun Nabi ngenang kepada sadiq Ja'far sine makanan, yang pade langar, miaq jeje apa dengan no, siapang? Kenjika susah sine ngene, kepada langarin ya ngene. Ya, cuma masalah tene dengan siap apa arane, dengan si nyiapang sine menaraq mati, belamun gubuk-gubuk te bekerakan ndeq te meriap kan ngono. Laguq lamun te ngundang, nah ini masalah. Nggih, lamun gubuk te kan butuh leq. Ya kan? Laguq lamun araq undangan te, nah ini leng ulama ndaraq masalahne te pade meriap, fal yukrim dhaifah. Ite ngehormatin temu. Baraq keluarga lengan Lombok Tengah, lengan Lombok Barat, Lombok Utara, masa ndeq niki mangan kan ngono. Ya. Ini kadang-kadang dengan balaqne, ini ndeq araq masalah sine. Ite menghormati, te kan undang te dengan ndeq naraq anu ande jari penghormatan karena ite ngundang. Laguq lamun gubuk-gubuk te ya bukan tempat nginem bebutuh leq tipa balen te. Laguq lamun araq undangan, apa jauq-jauq, ndaq ndeq siapang ya, ndeq isna'u li ali Ja'far ta'aman. Nah, ini hal-hal si wajib. Terakhir tene hal si sunat sino. Pertama, leng keterangan nyebut ya. Apa ngene keterangan sino? Abu Umamah ngenang hai pada keluarga, kena keluargane, lamun ku mati gawe aku mare perintahne si Nabi, be perintah Nabi no, hai pada lamun araq ide pada mati keluarga sino, lamun wah rete kuburne si tanaq, ndaq lupaq sekeq leq atas otakne bacayang ya talqin. Ya fulan bin fulan. Sunat sino. Araq keterangan dengan Abdullah bin Umar, lamun ku mati ngene, ndaq lupaq bacayang aku awal Quran surah Al-Baqarah, alif lam mim. Akhir Al-Baqarah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Keterangan araq dan. Terus apa ndak keterangan sino, ada keterangan. Sai isiq lalo adeng kubur, terus ie bace hanya 11 kali, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad." Pahale bui dengan leq kubur nemu. Hanya 11 kali. Nah, kan menara dengan bace ndeq kurang, minimal 11 kali. Leq keterangan sine mun tebace 11 kali, pire-pire lueq leq kubur bui nerimaq pahalene lamun tebace ikhlas sine. Bahkan leq keterangan malah nyebut ya, sai isiq bace Quran, pahalene bui tipaq dengan masih nyebut ya mare pahale dengan puase bareng berhaji ngene. Artine kan sebutne Quran yang pernah bace Qul huwallahu ahad, yang pernah bace qul, kan Quran dah. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Fatihah kan bacane. Ini keterangan, ya kesunat aranne. Angkaq lamun araq dengan Islam, mun araq dengan tipaq kubur, bokosne dengan semate, pandiqne, bokos sembah kuburanne, langsung ie uleq. Lamun berdasarkan hadis, pegawean sine ndeqne tesenengin siq Allah. Apalagi hadis kursi firman Allah, "La yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah." Ngene. Beruku seneng leq Allah sine, de gawe si wajibne, de gawe si sunatne. Lamun araq dengan wajib-wajib de gawene, araq dengan mate pandiqne, bokos sembahyangine, kuburan, wah, kubur uleq ya. Ini berdasarkan hadis kursi, ndeqne seneng insyaallah. Pegawean ndeqne seneng insyaallah, laguq kesenengan manusia, demen manusia, karena becatin ulah suwe. Ya, manusia seneng, laguq Allah no ndeqne seneng. Ini masalahne. Ya, si senengin insyaallah sine gawe te si wajib. Mbe wajibne, mare sine langan awal, pandiq, bokos sembahyangin, bareng kuburan, terus apa? Bacaan telkin, zikir, doa, ini tesenengin. Ya, pegawean tesenengin berdasarkan keterangan dengan hadis kudusi. Ndih. Nah, ini ya hal-hal si wajib si pertama. Ya, sebut beru tentang Muhammad, apa, wa Muhammadun illa rasul. Ya, jadi bicara tentang kematian. Nah, peninggalan Nabi itu secara ringkas, wah maklum ente, tinggalan si Nabi Quran kance hadis nih. Quran hadis ini, jemaah sekalian, tentang Quran sini mudah-mudahan tetep baca. Karena mana Quran bacaan si sempurna. Terus tepahamin, ketika tepade memahami Quran, tepade hukumne tuleqan tipaq dirite. Ndaq tekadu ngelawan dengan, ya, ndaq tekadu debat dengan, lamun tepade belajar Al-Quran sine. Ini pesan, ya, peninggalan Nabi ente sine adalah Al-Quran. Terus si kedua hadis, nah hadis ini berita lengan Nabi, nggih, berita lengan Nabi tersebut ya hadis aranne, nggih. Hadis ini misalnya salah satu hadis kauli Nabi ngenang Islamne 73 ngaske si selametne ahli sunnah wal jamaah. Salah satu ajaran sunnah wal jamaah sine dalam bidang akidah seimbang. Yang pada sebut ya, ciri-cirine sine tawasud, tawazun, kanca iktidal. Ini paham ahli sunnah wal jamaah. Akidahne seimbang antara dalil akli kanca dalil nakli sine. Ndih, terus mbe ayat penutup tiang tene, tasawuf sine penting memperdalam Islam. Mun tiang kaitang ya nengkakan lueq hubbud dunya wa karahiyatul maut. Tiang contohang ya, mere kejadian senengke tipi-tipi, kejadian leq Palestin, Gaza sine, hubbud dunya araq. Si hubbud dunya dengan si ndeqne bantu Palestin, Gaza sine hubbud dunya. Takut ekonomine seda. Ine ite sine medose ite. Paling tidak ite jaoq sine naraq empatinte mene-mene doe. Ya. Tipaq saudara Islam te leq Gaza. Ya, hubbud dunyane, cinta dunia, takut negara-negara sine, ya, gen seda ekonomine, sementara gitaq te sendiri nyawe ndaraq artine. Ndaraq arti nyawe sih. Ya. Ini jauh dengan nilai-nilai sebenarnya. Yang pernah perlu tasawuf sine, pengenalan rasa. Akhlak Rasul nanya kan, memperdalam agama mengikuti akhlak Rasul. Kan hadis ini kan ngikuti Nabi. Nabi maraq tekal jasadil wahid. Islam sini maraq ibarat awak sopoq. Kedaka leq Palestin taoqne, lailah harus nara infat. Tagu si paling merdosa, mun araq kegiatanne dengan leq sekitar Gaza sini. Dengan sekitar Gaza paling beleq dosa. Ya, nah doang sesama muslim, tezalimin, mantu ya, lailah. Lamun ite ne empati naraq dengan pada, ya, mahasiswa ke apa, meten tebantuan Gaza, ndaq, ndeq te pada besade. Ya, ndaq ada besade. Ini, berdosa tu ada doang sesama muslim tezalimin, ya, tezalimin. Ini jatine tene yang pernah perlu pengajaran supi tene belajar tentang akhlak-akhlak Rasul. Apa nang Quran, hadis, Quran, hadis, hadis mbadaita al mu'minil mu'min ngene yasyuddu ba'duhu ba'dha, saling menguatkan. Al mu'minil mu'min kal jasadil wahid ngene maraq ibarat awak sekeq, sekeq tesakitin selapuq te. Ya, selapuq te. Ini. Jadi, ini mun tetedu, mun tetedu, paling tidak ndeq tebedoa, bedosa ite kita saudara muslim te pada zalimin. Ini pentingnya tasuk rasa, naraq rasa persaudaraan basyariah arane, ya, neman masih keimanan, kita pada-pada beriman dengan setan yang bela, yang jaga salah satu tempat suci umat Islam, siq taranin Baitul Muqaddis. Ya, kan tene toq Nabi ente Mi'raj, kan? Hadis penyebut ya, la yusyaddu rihal illa bi salasati masajid, ngene Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa. Masjid Aqsa no kan leq Palestin to. Nah, ini jagane siq para pejuang-pejuang saq araq leq Palestin. Gaza sine taoq lahirne imam besar, yaitu Imam Syafi'i rahimahullahu taala, lahir leq Gaza, meninggal dunia leq Mesir. Ndih, engka mun te bicara hadis tene jihad no masih kurang bicara jihad. Ndih, jihad no kurang bicara ya. Kadang-kadang no jihad no ya arti momen nengke no ya berjuang ne. Ke jihad sino memang mun te baca sahabat ndeq tandaq ya ruang sayatan pedang leq awak. Ya, sampai-sampai ke hari-hari taoq ne yang pernah, oh, ne aranne. Buq sayat pedang. Ya, angkun jiwa jihad pada sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ndih. Nah, ini jemaah sekalian, penutup tiang tene, peninggalan Nabi tene dua, Quran kance hadis. Quran tebaca, tepahamin untuk diri te sendiri, hadis pun juga te pada pelajarin ya, sesuai dengan kondisi masa te nengke pada sesuai siq te pada memahami hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ndih, kelagu wah lebih sejam ini. Ya, kahite rune kajian no, ndih. Siq tiang sampeang wah jam 5 dah ini. Ya, kahite ndih. Ada pertanyaan? Ya. Ndih. Sembayangin diriq julu sementara sembayangin dengan. Yang kedua, isap diriq julu untuk sementara nak isap tadi dengan. Bicara tadi, sembayangin diriq atau isap diriq. Ya, maknane tergantung ini, ndih. Sembahyangin diriq julu, ampoq tesembahyangin. Ya, dalam artian, tetao julu sembahyang kan ngono. Ilmu sembahyang, napa tesembahyangin. Atau tetao tesembah, ndaq ke sembah dengan si mate no kan ngono. Ya. Kadang-kadang ngono tetao sembah, ngono nyebut kan. Sembahyangin diriq, teman nyembahyangin ya. Nah, paling tidak tena ke ilmu mara beru kan, apaqne tesembahyangin karena keimananne. Kan ngono. Balik telkin dah. Ene telkin, apaqne telkin, ndeq ke telingene. Siq tetelkinane pendengaran beda ya. Yang penting yasma'u sauta. Lueq dengan telingene, memang jeraq ya bedengar lagu pendengaran tetep ya. Ya, ketika dengan telkin araq niat, ndeq kena memang telinga ndak mungkin bedengar. Lagu siq telkinane sine pendengaran. Ya, beda pendengaran kance telinga. Sampai keterangan hadis no ngenang, yen de pada lanan kubur, liyasma'u, ndeq nali uzunu, Liyasma'u qur'ani alihim. Pendengeranne, dengerne, lampak nenteng. Ndeqne telingene, pendengeranne, dengerne lampak neno. Maka ketika dengan telekinang ya, sena, ya telekinang, nah. Membaca ya mudah, sembaca ya. Laguq araq tekad. Pada sembahyang pekan, araq tekad. Pada sembahyang atau sembahyang julu, ampoq sembahyang. Ini salah lun, ya. Ini beda, nah, mara misal dengan si sembahyang biasa, wah. Kan site sembah no Allah, ndaq ke Ka'bah no, "Falya'budu rabb hadzal bait." Duit dengan maraq ndeq nyembah Ka'bah sembah no be. Salaq side, side sembah sipin Ka'bah Al-Qur'an, "Falya'budu rabb hadzal bait." Dia sembah sipin Ka'bah, ndaq ke Ka'bah sembah. Cuma awak te menghadap Ka'bah, side sembah sipin Ka'bah, itu Allah. Ya, kira-kira gambaran. Nggih, ake ndaq ne salaq sembahan te sino. Tehisab diri te, beteperiksa diri te, dia teman tehisab dengan kadang-kadang ite mara bahasa pepatah no, ite gitaq apa arane, gitaq te semut ngene tedes leq ito kuku, laguq gajah leq julun te tegitaq ya. Artine ite mete kesalahan dengan lalu saat ndeq. Berarti ni tong hisab diri te. Ite jurung hisab diri te, ampoq tehisab dengan ngene nyebut te. Mun dengan jelah, pada pepatah benar pepatah no, tedes leq telut gitaq tedes. Semut. Laguq gajah leq julun penggitaq ni gitaq ya. Artine apa tene? Ite mete-mete kesalahan batur, besai ke ndeqne salaq, mun te mete kesalahan. Sino laguq kesalahan te, kesalahan batur ras kecil ada dua, laguq ite 10. Mbe dengan 10 bareng dua. Ya kena ana tene hisab diri te, sini teman hisab, kira ngeno gambar. Nggih, anu kita sembahyang diri te jero be, tetaos, suka ngeno nggih, tetaos sembahyang ampoq te bahayangin, ya ngeno gambaranne, ya. Nah, kan beruah cara sembahyang jenazah, nah, wah beruah te cara zahirne. Kan Agus mene wah nggih, wah jam 5 wah, jam setengah sang iya wah ya. Wah manggilan dan lueq laluq dah lun ilang malah ya nggih. Sekecil-kecil sebenar. Kekah ite jemaah sekalian, sini man te akhirin. Ya pertama te bareng-bareng hadiah pahala Fatihah. Tipaq selapuq gurun te siwah ngajari te. Mudah-mudahan jari inget leq gurun te selapuan. Al-Fatihah. Ya, si kedua, ya ndaq terlupa di tokoh-tokoh secara lite sudah ninggal dunia. Tentunya si taoq tiang aranne, ya pertama Bapak Tuan Guru Haji Mahmudin, tendih Bapak Haji Misbah, tendih ya Bapak Haji Syahril, Bapak Haji Fauzi, Bapak Haji Humaidi, Bapak Haji Mahfuz, ndih bareng gurune tene guru bah, ndih Pak Haji Salman, tene bareng kos tene belueq, tokoh-tokoh di tene tiang toaran selapuanne, keluarga ente selapuq sudah ninggal dunia, te pada bareng-bareng hadiahin bacaan pahala Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentune hal-hal si bagus tinggalan tetep te pada jaga, tetep te pada pelihara. Panara hal-hal si kurang bagus mudah-mudahan ya tampun insyaallah Subhanahu wa Ta'ala. Te bareng-bareng hadiahin selapuqne bacaan pahala. Al-Fatihah. Terakhir mari si beru nggih para pejuang-pejuang mujahid nggih ya Gaza Palestin te bareng-bareng berdoa tipaq Allah sudah ninggal dunia mudah-mudahan ditempatkan tempat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya si masih berjuang ya mudah-mudahan tetap dalam istiqomah dalam perjuangan yang benar nggih. Khusus tipaq para syuhada-syuhada Palestin ya te pada bareng-bareng baca Al-Fatihah. Kurang lebihne si tiang sampean tiang mohon maaf. Tiang akhirin, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil mannan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.